Bosarok do bulu lékong kapé émdak, édé apé émnam nénggom ngoluké Mising tani dopak bidak. Ngolu raikong buluké. Oh, kapo siang kau. Isi nara song lenkang ku. Hello, Mising réngam, appíng Mising réngam kumríksudung. Supak ngolu isi Jegrang kéngkorun ako. Bhai sahab. Ngolu dukdune pongkapé gídung. Ngolu sin pongkapé gídung, pangké apé, pangké apé rokka na miyam mula merang apé. Isi. Édé ako. Yamné lané ngo. Yamné lané. Hai, Mirul. Hai. To, ngo parikapé gídak, merang apé, ngo gídak, Midul bí gídak, Otul bí gídak, aru Assamese-ke ক'লে পৰুৱা গুটি। Pak polu pé molo, Hamlori পৰুৱা, হামৰলি পৰুৱা বিচাৰিব গৈ আছো। আপোনালোকে চাই থাকিব, যিমান পাৰে মই দেখুৱাব চেষ্টা কৰিম। তো চাই থাকিব মানে, কণ্টিনিউ কৰক ভিডিঅ'টো। তো স্কিপ নকৰিব সকলোৱে। সেইফালে আমাৰ গুৰুজী আছে। Odokké supak finally pí:takbong, ngo dai nolum duklen duklen gela video bonai ko location sé, sé kato. So finally so pí:takbong aru sé Lokeshwar Payeng. Bíkké Facebook page dok aminém lutak Sawar Payeng ei. Sawar Payeng bíkké page ako dung, appíng follow bilang, jiman pare follow larang, share bilang aru ekdom romantic romantic né aru sairém ludak tani sé. So nolu appíng kalang, ngo description mo link dém bibi, nolu appíng follow bilang. Nolu kal dumílo. Aru sék sék so, sim siri tu ekdom mane Facebook oro kam iyadak, émdaggom ngokké YouTube ségom appíng asin ayang ko bila, molok longoro ngokké Google Pin dé finally kalangkula nolu kolopé ngo video ngém yarlet bika, so nolu aru appíng asin ayang ko bitila dulang, aru aina aina video ngém bonaila aropé akhirbad ko bil dulang. Aru supak merang parikapé gídak pangké apé. Moing ludak pangké apé dé. To supak gípoyé. Finally supak ngolu pí:takbo, ngoluké appíngké ménggésunam mane ngoluké sé area sok mane ménggésunam tandé. Okodo neme mula ngoluké silu sédung mane ngoluké aru ko majodu sé ngoluké Kesaketi Aitan mondir sé. So ngolu supak so pí:takbo, sé tu kam solil dung duniya pé sé wall gatinamé aru sé ngoluké Kesaketi Aitan dé. So nolu kapang idupé. Aipai, so ngoluké tani gírí so ménggésudak. To bíkké final kam solil dung. So nolu kapang idupé amongém gésarung. Among gésatil dung. Odokké ngolu supak so pí:takbo na aru nolu ngolu main mane merang parikoro píngmangé dé. Odokké ngolu supak sé mane ngoluké okai ruyo sé mane ajon ané akdung. To moja. Moja ke mane sé dolo sém phone call gídung. Kota kota ongo para ko so mane ongo para, ongo marak so marak ko sé, sé ané som dam. Ngolu finally merang pariko jega sopé pí:takabo. Tulu dung mane tulu, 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 tulu kapang idupé tulu dung. Mane supak kanggap potak, ako ino jega lo ako dui tin tangko mapoyé. Odokké pariko na. Hey, hey guys. Katul ludo. Goru samke toko. Goru samke to nai lubi rubo. Guboram sampur suto. Finally ngolu parikabo. Halak sum temuk to. Sok bomtakai. Role supak Midul bí balting ara jibulik takbo. Isi kato. Isi. Aduh. Kampo kampo lu. Sé. Apé kasaru. Aduh. Kai kai na dung, anu bu bat ka bu. Odokké ngolu ako finally ako paritakbo. Aipé tengko sura, ngagong ko dugdane. Isi ngoluké finally merang dém antua logote yetpak líktobo. Yotul bí. Ina pa bí. Midul bí. Aru ngoi. Oh, tapo siang kau. Isi nara song lenkang ku. Berang ngaru. No. Ayo. Mane aipé terak mane dé, guys. Mane lompen kato na ngangkan mane arau. Ayo, isi kato. Merang apé doen. Nice. Pura. Ngolu merang pama émna supak hoying nayon na gídungku, hoying. Sé kato. Iri korong hoying. Nolu oko hoying émda sukit ma, ngolu iri korong émda. Mipak palupé mílo sek mora émda. Sek mora émna sém ludo nana. Mipak lumílo. Nolu oko émda sukit mang comment bikilang. Sé oi saipé dopodak ek ajin logot do. Merang aru ngam tedung. Aru sé Otul bí, o dung oying dém. Ngolu supak guys, aku padakkung, ngolu pama bomna méla oyingém dekko, hoto, odokké supak, sé aku padakku, mane appu, appu sé kato hudukku, mane appu, supak ngolu bapoyé, sém bapu poyé bona, hakka mane kérusém. Bosarok do bulu lékong kapé émdak, édé apé émnam nénggom ngoluké Mising tani dopak bidak, ngolu raikong buluké. Dé, ngolu raiko tanipé paddung, supak buluk apí kírín ngolu dopak bidubona. To dorubonéna, sém tu protitu, ba Bohag Bihu doi mane protitu ngoluké Oxom sok duné takamé sém dodak. Sém pabole bohut tan, sé apu sém, sé kato nolu, ngo supak bapoyé, nolu katíla duto. Ngolukké sok KG 1200 toka. সেই KG 1200 পাবই নেকি? 1200 ngorok pamai ase KG, aipé mane sém palama sum suro mane Bohag Bihu do sém bajikel donam dé mane common mane. Sém tu Bohag Bihu do appíngé dodak. To ngolu Bohag Bihu amang opé ngolu ag janoni pé ngolu dopodung. So nolu katíla duto, ngo bale giyé. Sé duitangko duda. Guys, nolu kapangai to ekdom mane sé kato. OMG, oh ho ho. Sé kato moja, Amroli Poruwa. Sé kato moja. Wow. Sé kato. Im borai poto polti dei. Olop olop asi rakho dibul ken. Pangki rabun. Isi ane keren. Aru dang. Ile babunai, isi ane keren aru babunai. Ya, ya, ya. Aru dang. Aru di buru. Amroli Poruwa. Guys, guru parila parila. Silok video dém sabolo live namba débong. Isi, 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 isi,